Hundul ma hita muse. Na di denggan asi dohot holong rohana tongtong di na mangalehon hahipason dohot las ni roha sahat tu partingkian on. Tung taruli hami tutu amangboru di naung dipasahat hamuna pagori sipanganon na jagar tu hami hulahulamuna marga Sinaga. Dos do nangkokna dohot tuakna. Ombas on pe tutu di bagasan las ni roha, ro do hami mamboan dengke, i ma dengke simudurudur, dengke sahat nang dengke tio. Songon las rohanami, i ma tutu naung tangkas di na manogot i, naung dibuhai ulaonta i ma marhitehite kebaktian na sian pangulaon huria manang sian gareja. Nion dengke on, hupasahat hami on dengke simudurudur. Anggiat ma tutu mudur anak, mudur boru, mudur pinompar tu hamuna, i ma pinompar ni amangborunami marga Simatupang saluhutna. Nang dengke tio, anggiat denggan tutu lam tio mual inumonmuna, ianakhon hamu tu dolok, disi hamuna dapotan panjambalan na lomak, tuak tu toruan, disi hamuna dapotan mual aek na tio. Nang dengke sahat, dohononnami ma tutu songon hata situatua na mandokkon, sahat, sahat ni solu, sahat tu bontean Tigaras, toho di toru ni rondang bulan tula, leleng hita mangolu, sahat tu panggabean tu parhorasan, jala tongtong hita dapotan pasupasu na sian Tuhan. Molo tung songon on pe na boi tarbaennami, las ma roha ni badan nang tondimuna manjalosa. Dohononnami ma tutu hata ni natuatua mandokkon, asa sititi sigompa, golanggolang baen pangarahutna, otik so sadia pe tutu na tarpatupa, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Las ma rohamuna. Emma tutu. Mauliate. Gabe, tajalang, tajalang hulahulata. Tajalang ma. Oke.